Esimene harjutus. Tõmbad põsed nii sisse kui saad ja lükkad silmad nii suureks kui saad. Hoiad 5 sekundit. Vabastad. Parem käsi tuleb vasaku silma juurde, tõmbab laugu üles poole. Välja hingates vajud paremale, tunned kaela venitust ja keel läheb suust välja. Hingad sisse keskele. Välja hingates tõmbad ja võid täitsa häälega hingata. Hingad sisse keskele. Kolmas harjutus. Sõrmed tulevad rangluule. Leiad selle lohukese üles, surud sõrmed siia sisse, viid pilgu üles ja teed 5 õhumusi. Ja tuled tagasi alla. Naeratus ja O vaheldumisi. Kui sa naeratad, siis huuled tulevad üle hammaste. Lähme koos. Viimane harjutus. Hingad sügavalt kopsud õhku täis ja välja hingates põristad oma huuli, lõdvestades kogu ülejäänud näo. Väga hea!